Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Gobernador Simon ni Judge Custodio may papan iti kaso na. Inikan na daytoy iti dakkel ngem saan nga inawat ti Judge. Iti sabalya bangir, kinasarita ni Judge Custodio ni General Valderrama ket nakunana amasapul ti probinsya ti kasken kuana asumaruno nga agbalin na gobernador. Kalpasan ti panangsarungkar ni Judge Custodio ken ni Renato. Naambus daytoy nga isumetten ti gapuanan ti pannakatay na. Iti maysang aldaw, pinayaban ni Gobernador Simon ni Renato iti opisina na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauwan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga kaya't ka makasarita, General. May papanday ito iti sumaruno nga eleksyon. Apa iti may papan iti eleksyon? Tumarayak manen akas gobernador dito probinsya. Kat sika ti kayat ko akatandem. Anya? Wan, General. Tumaray ka akas vice-gobernador. Mamatiak akabaalam. Gaputan nagkadkadwata kat nga ro iti serbisyo iti. Awan niya. Umanugot ka kadi iti singasing ko. Pasensya kan, Gob. Ngam sanak nga interesado iti politika. Umdasan kanya ka tumultulungat na oreawanak iti posisyon iti gobyerno. No day tati pangadang mo. Awan nga ro di maramidak. Ang amadapay panawan mo ngagpanunod, amigo. Ibagakan ka. Ado ti maliksab mo agatad no adda ka iti politika. Alisto ka bumaknang. Iso bilang taagbaliw ti pangadang mo. Ibagam laeng. Tapno amok no anya ti aramitek. Kasta't imbaga kada kayo ni Gobernador Simon, General? Wala, Torni. Siya kano ti kayat nakatandem iti sumaruno nga eleksyon. Sigun iti istoryayo. Nakuna ti Gobernador, ano bilang tagtuloy kayo at tumapog iti politika. Ad-adu ti kwarta ang maliksabyo iti gobyerno. Nukas ta nga rod. Talaga apod no dagiti aligasyon dagiti kritiko na. Kontra kan kuana. Nalabi na kasta, Torni. Narigat lang amin ti agsaokat. Gaputawan matibinin siya tayo. Pudno day tasar. Angam sigun iti day di papa. Napigsakan no ti ebidensya kontra iti gobernador. At daatap na idi, nga isuka no ti mangipangpang ta itibiyag na. Ngam saan nalangay kaskaso. Naidamat lang tinakunan na kanyag tinaudya parang sarita mi. Ginandat ka no nga ikan ni Simon iti dakkalagatad ni Papam. Tapno madismiss lang ti kaso na. Naimbag tanatibker ti prinsipyo ni Papam. Kat day ta kinatibker ti prinsipyo na. Isumat ng tigapuanan, ti pupusay na. Ma'am Elenita, nakasaganan ti makan iji kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Sige laang tunyang. Umuna kayon amangan. Urayak pa'y ni Renato. Anya nga taya tinagsaritaan da general, kanti gobernador, madam. Ay, diyakam mo. Maamuan tayon to inton sumangpat. Amoyo, madam. Pudnumot tinaibagaday di Judge Custodio ko ni general. Tikas ken kwa na ti masapol dagiti umili dito a probinsya as sumaruno nga agbalin a gobernador. Ay, sigurado nga adu pay dagiti matulungan ni general. No bilang ta iso ti sumaruno nga agbalin a gobernador. Ken aman no isupay ti makarisolba ka dagiti nagado a parikot dito'y probinsya. Apaya siririing ka pa lang, Elenita. Ramiin. Apay nga inururay mo pa lang ti sasangpat ko.
Kumusta? Anya tinagsaritaan niyo kin ni Simon? Kinasarita nak may papanit ti eleksyon. Kaya't naasyak ti agbalin nakatandem na. Anya? Kat? Anya nga'y tinsungbat mo kan kuan na? Kino nakasanak nga interesado iti politika. Hanggang adna nakadismayaak nga imbakana. No bilang agbalinak kano a politiko, ad-ado kano ti maliksab ko a kwarta. Iti day tapay lang nga imbag-anakan ka. Nakadkadlaw at talagang adda anomalya ni Simon. Nalabit apod no amin dagiti aligasyon kontra kan kuana. Nagbiit mo ti bakasyon mo, Pinggoy. Nagsubli ka matadagos. Talaga lang daw ti bakasyon ko, boss. Kan amangan ngamin, no dagel lahat nga iparamidyo kanya, kisa nagsublya ka dagos. Day talaunay ti ba nagakayat ko kan ka, Pinggoy. Alerto ka. Kanayon ka sumursuro ti amin na pagayatak. Siyempre matagog. Diyak lagi di kaya ti mapukawan iti trabaho. Kan urayan niya pa iti mapaspasamak. Napudno ak iti trabaho ka na kayo, gob. So ano bilang adamanan iparamidyo, ibagayo lang, tagtung pala kadagos. Grabe at talaga ti mapaspasamak dito'y probinsya, attorney. Umad-ado dagiti kurap nga opisyal. Kan oray ti parikot iti droga. Grabe. Addamanan dagiti agtutubo a naaresto. Wan nga rod, Monica. Eleksyon tumanan. Ngam kaslawan nagbaliwan ti probinsya tayo. Kaslawan ti araramiden dagiti opisyal. Idi agkam-kampanya pa lang ni Gobernador Laksamana kas gobernador. Nagado dagiti plataporma na. Nagpipintas. Nagmayat. Ngam idaddan iti posisyon. Saanen anatungpal dagiti karina kadagiti umili. Kasla awan nga rod ti proyekto ang maararamid na. Manipod nang rugi ti termino na. Pudno da ita. Nakadkadlaw at ibukod na laang nga interes ti pampanunutan na. Saan adagiti umili? Sapay ko mga rod. Tati sumarunong agbalin a gobernador. Kat addan tumat ti maaramidan na para dito'y probinsya. Iti kasta, agbalin tumatan anasaya at timasakbayan dagiti umili. Nang runa, dagiti agtutubo. Anya ti kunayo, gob. Kinasarita yun ni General Valderrama ang agbalin akatandem yo para iti umadanin nga eleksyon. Wen, Pinggoy. Ngam saan pa yan nakapag-desisyon, may papan iti day tabanag. Apa nga iso ti kayo yung agbalin a vice yo, gob? Saan ka di delikado no bilang mangabak kas si gobernador? Taapay kumamata delikado. Nabayagan nga gayam kami kin ni Renato. Iso amamati asa anak to apulos sa kalabanen. Ken sigurado nga amunan tinapasamak ken ni Judge Custodio. Iso amabutang lakit ti daya kanyak. Sapay ko mga ruta kastagob. Kasanon, no, saan na kaya ti makitandem kata kayo? Kan adagayam interes ng agbalin na gobernador. Anya nga itarabitin nyo. Amomon no anya ti sungbat iti dayta sa lutsod mo, Pinggoy. Oo, ikaw. Mawatagon ti kayat yung asawaan. Hello, Olga. Hello, Mama. Inton ka ano ti flight yung umay dito'y Hong Kong? Jak pa'y amo iha. Saan kami pa'y ang nagsarita kin ni Papa may papan iti dayta. Uray saan kayon ang matuloy, Mama? Syaklangan ti agawid dita Pilipinas. Kan ada good news ko, Mama. Ha? Anya dayta iha. Adda ka din kaayan ayat mo. Maaddaan kami ka din kin ni Papam iti apo. Anya? Awan pa'y nobyok, Mama.
Ti good news, kat dita akon nga trabaho. Gaputa kayat kumatan ang makadan na kayo kan ni Papa. Pudno ka di day ta, iha. Makadwada kan ken ni papam. Angam kasanon ti trabahom dita. Nag-resign akon, Mama. Kan adu mo ti mabalin ang trabaho dita. Isungaurayon nyo ti panagawid ko, ha? Ipakaamuyo dayta kan ni Papa. Sige nga rod, iha. Urayan mi ti panagawid mo. Wan, Renato. Agawidan dito iti anak ta. Dayta tinaibaga na kanyak itay nagsarita kami. Ay, nagsaya atin no kasta. Makaduwata mo ni Olga. Nabayaga saan tayo ang nagdeden na. At least, nagdesisyon nga agawid din tadituin nga trabaho. Wan, total, adumat ti oportunidad nga agururay kan kwa na ditoy. Baligi ngagpaiso ti anak ta. Asawa laangan ti kurang. Ang mga no di na pa'y kaya ti makiasawa. Sa bayan ta pa'y laeng. Ti importante, agin enjoy iti biyag na. Nanggag ko iti news. Ti may papani tinapasamak ken ni Custodio. Sigun iti interview iti anak ng abogado. Aramidan da kanu ti amin tapno maikan iti ustisya ti panakatay ti amana. Sige lang. Aramidan da ti amin na pamuspusan tapno maamuan da no asino tinang patay kini Custodio. Sigurado nga awan tumadlaeng di pagbanagan ti kaso na gapo ta nakakonsentrate dagiti tao maipapan iti umadanin nga eleksyon. Kat kalpasan ti eleksyon, sigurado ang malipatan dan tumeten tinapasamak kini Custodio. Naboyak ti pan naka-interview may papani tinapasama kiti amam, Atty. Randy. Talaga kadi apursigido kayo mangilaban iti kaso? Wan, General. Addan ti atap mi kan ni Mama, no asino ti akin utak iti napasamak iti day ti Papa. Ngam di mi pailaang kayat nga ibaga no asino. Gaputawan pa'y matinapigsa nga ebidensya. Nga isukat nga rod tinangaramid iti napasamak. Husto lang, Atty. Ang mga nunda kayo pa'y timanaksan no bilang ibagayo no asino ti atapyo kat awan mat ebidensya. Mamatiak adumteng ti panawen ang maipayan tumat langit ti hustisya ti panakatay ni Papa. Ikararag tayo na tayo ti Diyos. General. Wan gayam. Umadanin ti eleksyon. Anyang iti plano yo? Ituloy yung kaditi makitandem ka ni Gobernador Laksamana? Awan pa'y planok, may papaniti eleksyon, Atty. Kinapudno na pampanunutek tinibaga kanyak ti amam sakbayan na tayo. Adon ti mapaspasamak dito probinsya. Nakakaasi na kitag tutubo asaan na makadadal gapoy ti kinarigat ti biyagda. Nagitinatadal ti biyagda gapoy ti nagduduma abisyo. Kaya't ko ida tulungan. Ngam tiyakmat ammo no kasano. No, siyak. Ayunak tinaibaga kada kayo day di Papa. Dagitikas kada kayo, tikasapulan day to'y a probinsya. Ama kaipaay itinapintas a masakbayan para kadagiti umili. Isungag panunot kayo kuma, General. Mama! Papa! Kumusta kayon? Kailiw kayo una yan. Ure na kami, iha. Kailiw na kamatan. Maragsakan kami unay. Gaputa ka maundyanan na. Nagfurgot kan. Kan dito'y kan Pilipinas nga trabaho. Talaga nagdesisyon na kadito yan nga trabaho, Papa. Gaputa kayat kayo matan ama kadanakan ni Mama. Ado ti mabalin at trabaho para kan ka, iha.
Iso asaan ka marigatan nga agsapul iti panggadam ditoy. O anya, mangan tayo ka di sakbay nga agawid tayo? Wano, ijay tayon balay. Ijay tayon balay, mama. Kailiw ko una yun ti panagluto ni Tunyang. Sige nga Rod, agawin tayo. Talaga anagyamas ti panaglutom, Tunyang. Ay na, agyaman ako na magusto nyo lata ti lutok, ma'am. Talaga kinaimas ko tinagluto. Gaputan mo kakailiw yun timakan dito Pilipinas. Wan gaputa sa bali matimakan ni Hong Kong. Kan may sa, jak matulad tinaimas sa panaglut-lutom. Ay, sige ma'am, ituloy yung lata timangan. Madamdaman ton ti trabaho, Tunyang. Agtugaw kakit di, tadanggayan na kami amangan. Kas tagayam tinapasamak ka ni Judge Custodio, papa? Waniha. Sakbayan na tayo. Nagsarita kami pa'y may papanit yung madanin nga eleksyon. Amuyo ka di? Damdamagan dagiti gagayam ko ama kaamam mo kada kayo. Apay kanong asaan kayo at tumapog iti politika. Sigurado ka no, nga adda maaramidan nyo dito'y probinsya, no bilang tada kayo ti mangabak akas gobernador. Iha. No bilang kumandidato akas gobernador, suportaran na ka din? Wan apa pa? Apay kit din asaan? Mamati ak nga ado ti maaramidan niyo ang makatulong kadagiti umili. Nang runa ita, tanaga dun ti mapaspasamak. No kinabailan niyo idi maysa kayo pailang nga soldado. Posible mat nga ado ti maaramidan niyo. No bilang tamangabak kayon iti sumaruno nga eleksyon. Saan amabalin, Renato? No suportaran na ka ti anak ta iti kandidaturam. Saan kanyak? Amumet a delikado. Kasanun no si kati sumaruno amapukaw kada kami. Ajak lakit di ka bailan no mapasamak da ita. Nga Melinita, kayat ko ti makatulong ka nagiti umili. Kas makita mat, nagadon ti mapaspasama kita. Anya ti mo tayo. Amangan no siyak ti makasulbar ka nagiti nagado aparikot diti probinsya. Dayta nga mintirigat nakan ka. Agtalag kalaunay iti kabailam. Sige. Ituloy mo ti planom. Ngam di mo namnamaan a suportaran ka. Jaklakit di kayat a mairamraman iti parikot mo. No bilang tagbaligi ka iti kandidaturam. Matuloy nga tatiplano ni Renato at umapog iti politika. Gagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo ita alawas na napuluhan. Kinaturad, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para ita radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.